La culpa tiene una manera de quedarse en los hombros incluso cuando el día ya terminó. Se sienta ahí, como una manta que no abriga, como un animal cansado que no sabe dónde acostarse. Y uno intenta seguir, con la espalda un poco inclinada, con el gesto de quien pide permiso en su propia casa. Hay quienes piden perdón por sentarse a descansar, como si el aire que respiran le perteneciera a otros. Piden perdón por decir no, como si la propia frontera fuera una ofensa. Piden perdón por no haber estado en todas partes a la vez, por no haber sido suficientes para cada necesidad, cada llamada, cada urgencia. No lo dicen en voz alta, pero los huesos lo saben. He visto esa forma de vivir en muchas manos. Se reconoce en la forma en que se pone la taza en la mesa, con cuidado temeroso, como si hasta el sonido del plato pudiera molestar a alguien. Se reconoce en los mensajes escritos a deshora, con disculpas por tardar, por existir, por fallar a expectativas que nadie firmó. Es curioso cómo aprendemos a confundir paciencia con sacrificio infinito. Se aplaude mucho a quien aguanta, a quien calla y aguanta, a quien se dobla sin romperse. Y, con el tiempo, uno cree que la fuerza es exactamente eso, aguantar en silencio, como si la vida fuera un examen en el que se saca nota por soportar sin quejarse. Pero el problema no es la falta de fuerza. El problema, con los años, suele ser la abundancia de culpa. La culpa pesa más que los días, más que los problemas. Es ese lastre que hace que todo parezca más empinado de lo que es. Uno puede subir la colina con la mochila llena de piedras y creer que ha nacido débil porque se cansa, cuando en realidad lo que sobra son las piedras. He pensado muchas veces en esto. A veces no nos falta músculo, nos sobran piedras. No necesitamos más fuerza, necesitamos menos culpa. La culpa se hereda en formas pequeñas. No acusemos a nadie, que cada casa hace lo que puede, pero recuerdo frases viejas. No seas flojo, hay que ganarse la vida, no hagas perder el tiempo, no molestes, no te quejes, no seas egoísta. Y uno aprende temprano que hay un modo correcto de estar vivo, útil, disponible, discreto, sin ocupar demasiado espacio. Aprendemos a pedir menos, a dar más, a sentarnos al borde de la silla, listos para levantarnos en cuanto alguien nos necesite. Y se nos queda pegada la idea de que el descanso es una especie de robo, que decir no es una falta de amor, que tener límites es fallar a los demás. Hay personas que, cuando al fin se dejan caer en una silla, sienten una punzada diminuta, como si hubieran faltado a una promesa. Dicen, me lo he ganado, pero por dentro se pelean para creérselo. Cuando apagan el teléfono sienten alivio y a la vez remordimiento. Cuando dicen que no pueden, siguen pensando en cómo podrían. Cuando por fin duermen un poco más, la mañana les alza una ceja imaginaria, como si hubieran cometido un exceso. He visto ese gesto en el espejo de mis años. Y no era falta de voluntad, era una contabilidad imposible, la de querer ser suficiente para todos, todo el tiempo. La culpa tiene una manera de multiplicarse. Uno decide parar un momento, solo un momento, toma aire, bebe agua, y de pronto la culpa aparece con la libreta de cuentas. No hiciste esto, no respondiste aquello, no estuviste con ese, no llegaste a tiempo. Es un cobrador tenaz. Y si uno resiste, la culpa cambia de cara. Te acusa por descansar, por evitar, por priorizarte. Pides perdón por todo, y la lista no se acorta. Es como aquellos intereses que crecen más rápido que el capital. Uno paga, y la deuda sube. Es extraño pensar que la culpa, en su forma más silenciosa, nos da una ilusión de control. Si me culpo por todo, entonces todo depende de mí. Si fallo, es por mí. Si sale bien, lo sostuve yo. Tal vez por eso cuesta soltarla. Nos da la falsa sensación de que, si hubiéramos sido un poco más fuertes, un poco más organizados, un poco más disponibles, nada malo habría pasado. Y la vida no funciona así. El mundo no se esfuerza para nosotros. El azar desconoce nuestra agenda. La gente que amamos también tiene su propia marea. Y sin embargo se queda ese susurro, deberías haber podido. Es una frase que gasta el corazón. Con los años he conocido a personas que nunca llegan. No llegan a sus propios estándares. No llegan a su lista infinita. No llegan a la imagen que tienen de lo que un buen padre, madre, amigo, hijo
profesional, vecino, debería ser. Y viven con esa sensación de deuda. Se acuestan y no duermen del todo, porque la mente sigue guiando un lápiz sobre el papel, tachan, escriben, tachan, y siempre queda algo pendiente. La culpa los mira desde la esquina de la lámpara. Les recuerda que no fue suficiente, que nunca es suficiente. Pero hay otra cara de la vida que a veces solo se ve con el tiempo. He visto árboles doblarse con la nieve. El invierno cae y cada rama se hunde bajo el peso del hielo. Uno podría pensar que el árbol necesita más madera, más fibra, más dureza, y sin embargo, lo que necesita es menos nieve, un poco de sol, un poco de deshielo. La rama no estaba mal hecha, solo estaba cargada de más. Algo parecido pasa con muchos de nosotros. No nos falta fuerza, nos sobra lo que nos han puesto encima o lo que hemos tomado por costumbre cargar. La culpa es una nieve fría que se acumula en los hombros. He visto también panes que no crecen por amasarlos sin descanso. Hay un momento en que la masa deja de obedecer a las manos. Necesita quietud, necesita tiempo. El descanso la transforma. No es pereza. Es parte del proceso. La música no es solo notas, son silencios. El campo no da si no hay barbecho. El cuerpo no avanza si no hay pausas. Pero la culpa, con su prisa razonable y antigua, intenta borrar el silencio, el barbecho, el descanso. Nos hace creer que todo hueco es falta, que todo alto es abandono. Decir no, lo sé, tiene el sabor amargo de quien siente que rompe algo. Hay un crujido, como si la palabra no fuera un borde sino un quebrantamiento. Pero a veces, ese no tiene el color nítido de una línea bien dibujada. No por desprecio, no por desamor, no por desinterés, por honestidad, por reconocer el tamaño de nuestras manos. Hay quienes nunca aprendieron a decir no, aprendieron a ser una orilla que siempre se deja comer por el mar, y durante un tiempo parece noble, hasta que las piedras de la costa empiezan a caer al agua. No lo digo para enseñar, sino para contar lo que he visto. Un no a tiempo preserva la orilla, un no tardío es un derrumbe. La culpa por no ser suficiente para todos es una culpa que no sabe sumar personas, solo deberes. Imagina una jarra con una pequeña grieta. Puedes llenarla una y otra vez, puedes sostenerla con las manos, con toda tu fuerza. Aún así, el agua se irá. No porque hayas fallado, sino porque hay un límite que no entiende de voluntad. La gente a la que amamos merece agua clara, no manos tensas. Lo he comprendido tarde. El amor tiene un tamaño humano. No es infinito, no es omnipresente. Es lo que cabe en una tarde, en una llamada, en una mirada que escucha. Y eso, en su finitud, es hermoso. No hay que poder con todo para querer de verdad. También he visto la herencia silenciosa del aguanta y calla. Venimos de personas que no tuvieron elección. Les tocó empujar la vida con el cuerpo, a veces más de lo que el cuerpo permite. Comer de pie, dormir poco, poner el hombro donde hacía falta. Ellos hicieron lo que se podía. Con respeto lo digo. Y tal vez heredamos la postura, mentón apretado, espalda tensa, palabras tragadas. Heredamos también la idea de que quien habla de su cansancio ha perdido, que quien pone un límite traiciona, que quien descansa está perdiendo el tiempo. Pero a la larga he visto otra cosa. En algunas familias llega un momento en que alguien se detiene un poco, no por comodidad, por conciencia, porque el costo de seguir es la salud, el humor, la luz de la mirada. Y en ese pequeño alto, esa familia empieza a respirar distinto. No es un gesto heroico ni una pancarta, es apenas una silla arrimada a la sombra. A veces, la historia cambia en un gesto tan simple como ese. Se confunden palabras. Responsabilidad y culpa se parecen, pero no caminan igual. La responsabilidad tiene pies firmes y mirada clara. Hace lo que puede y sabe cuándo acaba. La culpa, en cambio, camina sin rumbo. No reconoce fin. No perdona. Uno de los engaños más prolongados es disfrazar la culpa de responsabilidad. El resultado es el mismo: el corazón en jaque, el cuerpo en deuda eterna. A la responsabilidad le alcanzan las dos manos. A la culpa no le alcanzan ni 10. Esa distinción, que suena fina, hace diferencia con los años. Uno se desgasta sin darse cuenta
cuando confunde una con la otra. Hay una culpa que es remordimiento sano. Hice daño, quiero repararlo. Esa tiene raíz y fruto. Y hay una culpa pegajosa, sin objeto claro, que se pega a cualquier cosa. A dormir, a comer, a reír, a llegar 5 minutos tarde, a no contestar al instante, a no estar a la altura de una imagen. Esa culpa es humo. Se mete en todas partes y en ninguna. Y sin embargo, su olor lo impregna todo. He visto a personas pedir perdón por existir con menos ruido. A personas que, cuando faltan, sienten que todo se derrumba, pero cuando están, sienten que estorban. Es un lugar muy triste para vivir. Cuando uno lleva mucho tiempo con la culpa, el cuerpo aprende sus gestos. Los hombros un poco arriba, como si fueran a encogerse. El estómago apretado, el cuello rígido, las manos ocupadas incluso cuando no hacen nada. La culpa es un idioma que el cuerpo pronuncia sin palabras. Nos salen arrugas de pedir disculpas, de explicar, de asegurar, y a veces basta un minuto de silencio para ver lo cansado que está ese idioma. No hay reproche aquí, solo un reconocimiento. Qué agotador es vivir con un juez adentro. Con los años, uno empieza a ver a quienes sueltan un poco la culpa sin darse cuenta. No por rebeldía, por cansancio sano, por llegar a un límite que dice, hasta aquí. He visto a esas personas sentarse al sol a mediodía, con la cara un poco ladeada, y no dar explicaciones. He visto a alguien contestar, hoy no llego, y luego seguir con la vida en calma, sin meterse la frase dentro como una piedra. He visto a alguien decir, no me da, y no justificarlo con 1000 razones, y la vida no se cae. Las personas se adaptan. Lo que tenía que pasar, pasa igual, con un poco menos de desgaste. Tal vez la culpa nos engañó haciéndonos creer que es brújula, pero es látigo más que brújula. Su dirección es siempre hacia más de lo mismo, más horas, más silencio, más tolerancia al desbordamiento ajeno. Hay otra guía más discreta, sin uniforme ni bandera. Esa voz que, cuando uno se sienta en la cama por la noche, se pregunta si hoy fue humano, no si fue perfecto, si fue humano, si pudo estar presente en algún momento, si cuidó un poquito lo que ama, incluso si es uno mismo. No hay exigencia en esa pregunta. Es, más bien, una lámpara pequeña en el pasillo. Se puede pasar la vida entera pidiendo perdón. Perdón por estar ocupado, por estar triste, por no entenderlo todo, por no tener la palabra justa cada vez, por no ser el refugio absoluto. He visto a alguien llorar pidiendo perdón por llorar. Es una escena que se repite. Y con el tiempo, algo en mí se ablandó frente a eso. Entendí que a muchos nos requieren menos perdones y más presencia. Y esa presencia a veces nace de la falta de culpa, no de más fuerza, porque cuando uno no lleva encima la necesidad de justificarse, la mirada se despeja. La persona que está con nosotros recibe una compañía más quieta, más real. No todos los días traen la misma carga. Hay semanas en que toca estar, sostener, empujar, resolver, y otras en que toca aceptar que no llegamos. Las estaciones enseñan con sentidos sencillos. La primavera saca hojas nuevas sin pedir perdón por no sacar frutos aún. El verano da mucho y se agota sin culpa. El otoño suelta, el invierno guarda. En la ciudad a veces olvidamos estos ritmos, pero el cuerpo los recuerda, aunque no los reconozcamos. Y la culpa, con su calendario sin estaciones, nos pide que seamos primavera, verano, otoño e invierno a la vez. A veces, la culpa nace también de una fidelidad infantil. El niño o la niña que fuimos aprendió que, si todo estaba bien, era porque se portaba bien, y si algo salía mal, era porque no fue lo bastante bueno. De jóvenes, esa lógica nos da una ilusión de poder. Todo depende de mí. Pero con los años, esa misma lógica se vuelve una cárcel. La adultez tiene lugares donde uno no decide, donde las desgracias llegan sin permiso, donde la salud se inclina, donde los afectos se alejan, donde el trabajo no alcanza, donde la suerte se rompe. Y no es culpa, es la vida pasando por nosotros, no es una excusa. Es una realidad que, al aceptarse, al menos nos da la libertad de no golpearnos además. Hay familias, hay culturas, hay grupos donde el no es palabra de lujo, donde decir estoy cansado es un lujo aún mayor.
Allí, quien se permite reposar siente que roba, que defrauda, que abandona. Pero he mirado los rostros de quienes, con el tiempo, encontraron huecos de descanso como quien encuentra sombra al mediodía. Y hay una paz particular que llega con ese hallazgo. No es euforia, no es victoria. Es un silencio que devuelve colores. Es como cuando la lluvia realmente moja la tierra y el olor sube. Una calma que, sin hacer ruido, da oxígeno a lo que uno quiere cuidar. A veces, la culpa se mete hasta en lo pequeño, en el café que se enfría porque te llamaron y fuiste, en la comida que se quema un poco porque estabas resolviendo otra cosa, en la carta que no respondiste, en el cumpleaños que se te pasó, en la tarde de domingo que no fue productiva, en las horas de sueño que no suman. Y mientras tanto, las cosas verdaderamente importantes, una risa compartida, una conversación honesta, un abrazo que se detiene, esas no caben en ninguna lista, no se miden igual. La culpa no sabe contarlas, y sin embargo, son las que al final se quedan. Me pregunto cuántas veces hemos estrujado un día para que cupiera lo imposible. Lo he hecho, y al acostarme, no me sentía fuerte, me sentía vacío. La fuerza de apurar no deja raíz. La fuerza de quitarse culpa, en cambio, deja espacio para que algo crezca. No digo que sea fácil. Digo que, cuando la culpa no gruñe detrás, la energía no se va en explicaciones, sino en estar. Y estar, con el tiempo, vale más que cualquier lista impecable. He caminado cementerios y he escuchado historias. Nadie me habló de metas incompletas al borde de una tumba. Me hablaron de tardes de pan con café, de paseos sin destino, de conversaciones que parecían eternas y no lo fueron. Me hablaron de una vez que alguien dijo, no puedo, y aún así, el amor siguió. De una vez que alguien prefirió dormir y al día siguiente tuvo una risa nueva que compartió. La culpa no aparece en esos relatos. No deja recuerdo, solo deja cansancio. En cambio, la gentileza con uno mismo, por pequeña que haya sido, a veces sí deja marca. Aquella temporada en la que te trataste como tratarías a un amigo. Esa idea, la de tratarse con la gentileza que uno tendría con otro, parece simple en palabras y difícil en práctica. No es un mandato, es más bien un pensamiento que visita cuando el día baja. Si alguien que quieres te contara que está cansado, no le dirías que es débil, no le dirías que es un egoísta por no llegar. Le pondrías un vaso de agua, le ofrecerías una silla, le ayudarías a llamar a quien espera. Y si no puedes ayudar, al menos no lo juzgarías. Qué curioso que a nosotros mismos nos neguemos ese mínimo gesto, tal vez porque no nos perdonamos fallar al papel que nos dimos, y sin embargo, he visto vidas enteras transformarse no por victorias ruidosas, sino porque la persona dejó de ser su propio carcelero. El silencio, cuando no es impuesto, tiene un poder raro. No el silencio de aguanta y calla, sino el silencio que aparece cuando las explicaciones sobran. Ese en el que uno se sienta al borde de la cama y deja que el cuerpo diga cómo está. A veces, en ese silencio, aparece la verdad sin adorno. Hoy estoy cansado, hoy no me da, hoy no llego, hoy quiero quedarme. Y uno escucha esa verdad como escucharía a un viejo querido, sin discutir, sin contratos, sin moral. Esa escucha, en su humildad, quita culpa, porque la verdad no discute con la culpa, solo la deja sin trabajo. Hay quienes, para no sentir culpa, se endurecen, se vuelven piedra, y a la piedra la culpa no la hiere, pero tampoco la vida la alcanza. El precio es alto. Hay otros que, en lugar de hacerse roca, se hacen río, siguen fluyendo. Saben bordear obstáculos, aceptan curvas, ganan paciencia con cada vuelta. El río no se pide perdón por tardar, sabe que llegará al mar por insistencia tranquila. En ese modo de estar hay menos culpa porque hay menos exigencia de recta. La vida no es recta, es un mapa de desvíos. Y cuando uno lo comprende, a la medida de su experiencia, no necesita confundirse con el esfuerzo permanente. Me gustan los ejemplos pequeños. Pienso en una anciana del barrio que tenía un banco de madera frente a su casa. Se sentaba a la misma hora cada tarde. A veces, la gente pasaba y le pedía cosas. Ella decía, mañana, o decía, hoy no, y luego contaba un cuento.
O no decía nada, nadie dudaba de que quisiera a los suyos, nadie pensaba que fuera egoísta. Con los años, su banco se volvió lugar, y los que se sentaban ahí aprendían a esperar, a aceptar que el amor también se compromete con un ritmo. La culpa, ausente en esas horas, dejaba que la vida sucediera sin empujones. Muchos de nosotros vivimos con la sensación de deuda porque confundimos amor con omnipresencia. Creemos que amar es estar siempre disponible, siempre fuerte, siempre listo. Pero los amores que han durado alrededor mío no nacieron de esa máquina, nacieron de la paciencia, de la sinceridad, de la capacidad de decir, hoy no puedo, pero mañana sí, de aceptar que habrá errores, silencios incómodos, tiempos separados, y que aún así la confianza crece. La culpa, en cambio, corroe la confianza. Vuelve cada no una acusación, vuelve cada descanso una sospecha. Cuánto más sano es cuando podemos descansar sin necesidad de fiscalía. Cuando el no tiene que venir con pruebas, testigos y declaraciones juradas. ¿Qué dirán? Preguntan muchos desde ese lugar de culpa. Dirán. Siempre dirán. Con o sin razones. Con o sin explicaciones. De jóvenes, queremos que hablen bien de nosotros. De mayores, aprendemos que hablen lo que quieran. Uno necesita más el propio respeto que la opinión fluctuante. Y el respeto propio, más que a fuerza, se parece a ese gesto de no traicionarse, de no romperse por dentro para que afuera quede bonito. La culpa a veces nos empuja a rompernos por dentro sin testigos. Que nadie se entere, nos decimos, y seguimos. Pero el cuerpo sí lo cuenta, a su manera, en dolores que no recordamos haber invitado, en lágrimas que salen en los lugares menos oportunos, en esa hipersensibilidad al ruido, a la demanda, al drama. No todo es culpa, claro. No todo malestar nace de esa fuente. Pero cuando se reconoce su plan de fondo, muchas cosas encajan. La sensación de fatiga constante, el humor que se va, la risa que cuesta, la ternura que se esconde detrás de la agenda. Uno no es así por capricho, ni por maldad. Hay una historia que llevó a esa forma de estar, y no todas las historias se pueden reescribir, pero algunas se pueden leer con más luz, y al leerlas con luz, de repente una parte de la culpa ya no sabe dónde quedarse. No encuentra su rincón oscuro, se aburre, se va. He visto a personas que, cuando por fin dejan de intentar ser todo para todos, ganan una presencia más real para los pocos. La pareja ya no recibe la migaja de un día agotado, sino un rato verdadero. Los hijos, los amigos, la familia, ya no reciben una versión heroica y quebrada, sino una mirada más blanda. Y, curiosamente, estas relaciones respiran mejor porque uno ya no está actuando. Está, solo está, no siempre, no perfecto, pero está de un modo que la otra persona reconoce. Y si alguien se fue porque ya no fuiste omnipresente, quizá lo que se fue una ilusión, no un vínculo. ¿Qué hacemos con la culpa? No es una pregunta con respuesta rápida. He visto soluciones que suenan a receta y duran poco. La culpa parece sorda a los gritos, se asusta de los extremos. Lo que la diluye, en mi experiencia, llega como llega el amanecer, lento, sin aspavientos. Se disuelve en hábitos pequeños, en frases que, dichas en voz baja, hacen hueco. Hoy me siento cansado, esto no puedo, ahora no es el momento, no depende de mí. Se diluye cuando no firmamos contratos que nadie nos exigió, cuando no prometemos rescatar a todos del mismo incendio, cuando aceptamos que, si bien nos gustaría, no somos omnipotentes. Hay un dolor en esa renuncia, pero después del dolor hay descanso. Tal vez la culpa se alimenta de nuestra urgencia, de querer resolverlo todo hoy, de pensar que un día de descanso nos convertirá en vagos, o que un no pronunciado nos transformará en traidores. Pero el tiempo es más ancho. La mayoría de la gente que te quiere, si te quiere de verdad, aprende tus ritmos, aprende tus hoy no y tus te llamo mañana. También te da lo suyo. El amor no es tan frágil como para romperse por un límite. Lo frágil es la imagen que uno tiene de sí mismo como héroe. Esa sí cae con un no, y no siempre es malo que caiga. Hay preguntas que sirven como piedras de río, nos ayudan a cruzar. Una de ellas es, si viviera 100 años, ¿qué recordaría como importante?
¿Que ese martes respondí todos los correos a tiempo? ¿Que esa tarde dije a todo que sí y llegué corriendo, sin mirar a nadie? ¿O recordaría que me senté con alguien a tomar el sol, aunque había 1000 cosas por hacer? En la sala de nuestra memoria final hay pocas sillas. No las ocupa la culpa, no la invitan. Se sienta sola a veces. Pero si uno se fija, la mirada quiere otra cosa. Quiere la calma, la presencia, los momentos en que no nos rogamos tanto a nosotros mismos. Contaré una escena que regresó muchas veces. Un hombre de manos gastadas llega a casa tarde. Sus hijos ya duermen. Se sienta en la cocina a oscuras. Su pareja dejó pan y una sopa tapada. Él se sirve despacio. El día pesa. Va a levantarse para lavar los platos porque siempre los lava. Pero decide quedarse un rato, las manos en el tazón caliente. Escucha la casa como si fuera un animal dormido. No hay grandes pensamientos. Solo eso. En ese momento, la culpa saca la cabeza. Estás perdiendo el tiempo. Él la mira de reojo, no para pelear, para reconocerla. Y sin decir palabras, la deja pasar como se deja pasar a un perro callejero que ha aprendido que esta casa no es suya. Esa noche, su espalda baja 1 centímetro. A la mañana, se despierta menos duro. No ha cambiado el mundo, ha cambiado el peso. Quizá vivir con menos culpa no sea una estrategia, ni una técnica. Quizá sea una manera de estar más cerca de la vida. Hay cosas que cuestan, hay obligaciones que no se eluden, hay responsabilidades reales. Y también hay lugares donde nadie más que uno se exige de más. En esos lugares se puede empezar a soltar cuerda, no por capricho, por respeto al propio cuerpo, no por egoísmo, por respeto a quienes nos quieren de verdad y nos prefieren vivos que exhaustos. Con el tiempo, se agradece la existencia de quien no se exprimió hasta no dejarse nada, porque esa persona tiene aún cosas que compartir, tiene historias, paciencia, gestos suaves. He visto abuelos que, al final de la tarde, reposan en una silla grande. Si les preguntas qué aprendieron, no te dan fórmulas. Dicen cosas sencillas, que la vida se va rápido, que uno no se lleva más que lo vivido, que las culpas que no tuvieron sentido les robaron demasiadas horas, que la risa de hoy vale más que el perfecto de mañana. No lo dicen para convencer, lo dicen con ese tono que tienen los que saben que ya no ganan nada con mentir, y uno, si escucha despacio, se queda con esa música. Una música simple, con pocas notas, pero que acompaña en momentos raros, cuando otras canciones no sirven. Hay una culpa sofisticada que nos hace creer que, si paramos, el mundo nos juzgará, que no podremos volver a arrancar. Conozco el miedo, pero también conozco la experiencia de haber parado y haber vuelto, como el mar que retrocede y vuelve, como el pecho que suelta y toma aire. No he visto a nadie volverse inútil por haber descansado con honestidad. He visto a muchos volverse menos duros, menos irascibles, menos resentidos. He visto reír de nuevo a personas que creían que, a su risa, la había tragado el deber. Esa risa no la trae el logro, la trae la culpa dejando de empujar. Esa culpa también se alimenta de comparaciones. Nadie carga el mismo peso, aunque parezca. Lo que es ligero para ti puede quebrar a otro. Lo que es liviano para otro puede ser tu piedra. Por eso comparar culpas es como comparar sueños ajenos. No llevan el mismo calendario, ni la misma historia, ni el mismo cuerpo. Deja a otros sus ritmos, que cada uno haga su baile con su música, y, si acaso, bájale el volumen al juez que vive adentro, ese que se sienta en primera fila y no aplaude nunca. Me he extendido, lo sé. A veces el tema lo pide. Hay asuntos que no se resuelven con un par de frases, sino con una compañía que dura lo que dura una tarde. Por eso, si en este momento la culpa aprieta, bastaría con observarla como quien mira por la ventana la nube que se asienta en el monte. No se le exige nada, no se la reta, se la reconoce, y uno sigue. Termina el té, se pone una manta, y deja que la nube haga su trabajo allá arriba. No todo es nuestra tarea, no todo se arregla hoy. Cuando, al final de la vida, miremos hacia atrás, lo que nos pedirá el corazón no es cuenta de cuántas veces aguantamos en silencio. Nos preguntará cuántas veces pudimos ser humanos en paz.
¿Cuántas veces, sin alardes, nos concedimos humanidad sin trámites? Eso que ahora parece pequeño, entonces se vuelve grande. Porque lo que alivia no es la medalla, es la dignidad sencilla de quien no se debe explicación por existir. No necesitas más fuerza, no hace falta demostrar nada. Tal vez lo que hace falta es menos culpa, menos nieve sobre tus ramas, menos ladridos del perro que no es tuyo, menos fantasmas cuidando tus noches. Si te quedas con una imagen, que sea esa. La rama que, bajo el sol de invierno, siente que el peso se derrite en silencio. No se vuelve más dura, no aprende ninguna técnica, no hace un esfuerzo extra, no busca gustar a nadie. El sol la visita y el hielo cae, y vuelve a ser rama, sin heroísmos como antes. Si esta voz te acompaña y quieres volver, aquí estaré, sin prisa. Gracias por escuchar. Que el resto del día tenga el espacio que necesitas, sin justificativos. Y si la culpa te busca, que te encuentre en un banco al sol, con los ojos entrecerrados, sabiendo que no hay deuda en respirar. La vida, de tanto en tanto, nos permite ese lujo sencillo. Y no hay mejor manera de honrarla que no gastarnos en peleas que no hacen falta, que el tiempo haga lo suyo. Él, más que nosotros, sabe derretir la nieve. Y a veces, solo eso ya es suficiente.